Nos fatha croeso i'r cyfarfod hyn o, chi'n gweld yng ngofal Emyr. Ar ddiwedd y cyfarfod, fwynhau cymdeithas pellach paned, ac yna, yn ystod yr wythnos, nifer o weithgareddi fel arfer, cyfarfod gweddi, gamryn ddimarth cynta'r mis, ddim fan hyn, ond yn hytrach yn nhau pobl gwahanol, una yn ein cartre ni, neu yng nghartre Keith a Rhiau, nos Fawrth am gwarter i 8. Cyfle, nos Iau, drafod wyn ar-lein, ac yna Dy' Gwener, bore coffi, ac yna'r clybiau'r plant gyda'r nos. Dy' Sadwrn, wahanol i'r arfer, yn ychwanegol, brecwast dynion am 9 o'r gloch yn y Tobi Cafri, felly cofiwch am hynny ddynion, yn amlwg. Castiad y mis, yn mynd at sy'n cyfieithu y Beibl. Bydd Tabitha a Wycliffe yma wythnos nesaf i rannu mwy am y gwaith yna, ac rhoi pwyntiau gweddi ni i gofio amdanyn nhw yn ystod y mis, ond dyna fydd castiad y mis yr wythnos hon. A Sul nesaf efo, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa eto. Wel, dyna'r coeddiadau, neu ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am arwyddion y gwanwyn o'n cwmpas ni. Ni'n diolch i ti y myd natur bod ni'n gweld y bywyd newydd yn egino. Arglwydd, ni'n diolch yn fwy bore yma am ôl dy rhan yn dwy'n bywyd newydd, bod ti ar waith, bod yna arwyddion o wanwyn i ni hefyd. Ni'n diolch i ti am y cyfle gyda ni nawr i ddaddoli di, i fod ddod fel eglwys ynghyd mewn cymdeithas i roi'r clod a'r mawl i'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am ei waith yn bywydau ni yn bersonol, yn rhoi'r dymuniad i ni ddod yma, y dymuniad i ni gasglu ynghyd, ac i wrando ar dy air di, i gael yn sancteiddio trwy dy air di. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti am arwyddion yn cwmpas i ni, meddwl am y gwaith myfyrwyr dros y penwythnos. Yn efengylu yw cyd-fyfyrwyr. Ni'n gweddio am ffrwyth i hynny. Ni'n diolch ti am y rhai bydd yn heol don y pnawn yma yn y cartre hen bobl. Ni'n gweddio byddai ffrwyth o'r gwaith hwnnw. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti yn dduw sydd ar waith, ond ni yn dymuno, a byddwn ni'n gweld fwy o hynny, fwy o dystiolaeth o dogoniant i o'n cwmpas ni, ac ni'n gofyn yn drigarog i ti ddangos hynny ni heno. Ni'n pwyso arna ti, yn gwybod mae on trwy dysbryd di, mae'n y fywyd yn dod. Arglwydd, edrych arno ni heno, cofia ni, os gwyl di fod yn dda. Bydd drigar chafau enw Crist yn ein plith ni, a bod y cyfan ei fwy ni. Amen. Diolch Rod. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd, rhif 91, yn y llyfr yma, cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Ni sifil o'i le, hynny dwi ddim yn symud, nid ie a nage yw. Cyfamod gwir, ni chyfnewidir chwaith. Maint ei pla, daw tyrfa i ben ei taith. Mae Duw wedi gwneud cyfamod i achub ei bobl. Diolch iddo. Nw'n ni sefyll i ganu dy'n gilydd. Amen.
Ni am droi heno at y llythyr at yr Hebreaid. Ni wedi cyrraedd pennod 8. A jyst i'ch atgoffa chi ychydig bach yn yw, wedi gweud hwn sawl gwaith yn do, ond be sydd dyn ni fan hyn yw mewn ffordd pregeth. Llythyr yw hi, ond pregeth estynedig. A testyn neu thema'r bregeth yw y ffaith fod Iesu Grist yn rhagori. Ac fi wedi dweud hyn sawl gwaith hefyd, be fi wedi ffind o'n help wrth feddwl am y llythyr yma yw meddwl amdani nid fel rai o lythyrau Paul sydd yn rhyw fath o ddadl lle mae yna drefniant clir, A, B, ec, 1, 2, 3 resymegol, ond meddwl amdano fe fwy fel rhyw fath o spider chart. Chymod, lle mae ydych chi syniad yn y canol, a'r syniad yn y canol yw Iesu, fod Iesu yn well, fod Iesu'n rhagori. Ac yna, be mae'r awdur yn wneud yw dod at yr syniad canolog yna o gyfeiriadau gwahanol. Ac yna, wrth iddo fe ddod o un cyfeiriad, falle bydd yna rhyw spider bach arall yn mynd off o hynny. A dyna sydd dyn ni ar y foment. Chi'n cofio, ni yn yr adran hir yma, lle mae'r awdur yn edrych ar Iesu fel archoffeiriad. A sut mae Iesu'n rhagori ar Aaron a'i feibion, a'r holl drefn archoffeiriadol. Ac yna, o fewn yr syniad neu'r is-thema yna, mae'n dod at y peth o gyfeiriadau gwahanol. Nawr, heno, y gair pwysig, y gair allweddol ar ein cyfer ni, a ni wedi canu hi sawl gwaith yn barod, cyfamod. Cyfamod. Okay? Nawr, ni wedi cael hint o hyn nôl ym mhenod 7. Falle chi'n cofio, pennod 7, adnod 22, wnaethon ni glywed fod Iesu wedi dod yn feichiau cyfamod rhagorach. Ac nawr, mae'n mynd i ddychwelyd at y syniad yma ym mhenod 8. Fod Iesu, yr archoffeiriad, yn gyfryngwr cyfamod newydd, cyfamod gwell. Ac wrth wneud hynny yn cyflawni proffwydoliaeth Jeremia. Okay? Newch chi weld wrth i ni ddarllen, mae yna ddyfyniad eitha hir o Jeremia pennod 31. Wel, gadewch i ni ddarllen gair Duw gyda'n gilydd. Prif bwynt yr hyn rwy'n ei ddweud yw mai dyma'r math o archoffeiriad sydd gennym. Un sydd wedi eistedd ar ddeheulaw gorsedd y mawr hydy yn y nefoedd, yn weinidog y cysegr, sef y gwir dabernacl a osododd yr arglwydd, a nid pobl feidrol. Oherwydd mae pob archoffeiriad yn cael ei benodi i offrymu rhoddion ac aberthau. Ac felly rhaid bod gan hwn hefyd rhywbeth i'w offrymu. Nawr, pe byddai ar y ddeiar, ni byddai'n offeiriad o gwbl, gan fod yma eisoes rai sy'n offrymu rhoddion yn ôl y gyfraith. Mae'r rhain yn gweini mewn cysegr sy'n llun a chysgod o'r un nefol. Yn ôl y gorchymyn a gafodd Moses, pan oedd ar fin codi'r tabernacl, gofala meddai Duw, byddi'n gwneud pob peth yn ôl y patrwm a ddangoswyd i ti ar y mynydd. Ond fel y mai, cafodd Iesu weinidogaeth ragorach, gan ei fod yn gyfryngwr cyfamod cymaint gwell. Cyfamod yn wir sydd wedi ei sefydlu ar addewidion gwell. Oherwydd pe bai'r cyfamod cyntaf hwnnw yn ddi-fai, ni byddai lle i ail gyfamod. Blegyd mae Duw yn ei beio pan yw'n dweud, mae'r dyddiau'n dod, medd yr arglwydd,
y gwnaf gyfamod newydd ath i Israel ac ath i Juda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneithym a'i hynafiaid y dydd y gyfeilais yn ei llaw i'w harwain allan o wlad yr Aifft, oherwydd nid arosasant hwy yn fy nghyfamod i. A minnau fe'i diystyrrais hwy, medd yr arglwydd. Dyma'r cyfamod a wnaf a thi Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd. Rhof fy nghyfreithiau yn ei meddwl, ac ysgrifennaf hwy ar ei calon, a byddaf yn ddew iddynt a hwythau'n bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gyd-ddinesydd a phob un ei gilydd gan ddweud adnebydd yr arglwydd, o blegyd byddant i gyd yn fy adnabod, o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt. Oherwydd byddaf yn drigarog wrth ei camweddau, ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. Wrth ddweud cyfamod newydd, y mae wedi dyfyrnu'r cyntaf yn hen. Ac mae'r hyn sy'n mynd yn hen ac oedrannus ar fi'n diflannu. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni, henon. Cyn bod ni'n gweddio, fi wedi gofyn i Mari i ddod ymlaen. Mae yna griw o fyfyrwyr wedi bod yn ceisio estyn allan dros y penwythnos, a mae Mari mynd i rannu chydig am beth sydd wedi bod yn mynd ymlaen. Diolch i ti. Sy'n rhannu'r efengyl gyda Chymru Cymraeg ifanc. Da ni wedi fod yn gwneud fath o outreach yn cynnig peneidiau a te a tost i'r myfyrwyr Cymraeg ar y strydoedd yn y dre yn y nos, gyda'r bwriad o cael sgyrsiau i efengylu. Felly, y traddodiad yw bod y bobl sy'n cystadlu yn mynd allan fel i yfed ar y nos Wener, ac yn cystadlu ar y dydd Sadwrn, a wedyn yn mynd allan eto ar y nos Sadwrn. So, be wnaethon ni oedd ar y dydd Gwener, wnaethon ni cyfarfod yn y chaplaincy y Prifysgol Caerdydd. So, hwnna oedd fel base ni. So, gafon ni hyfforddiant gan Alun Bryn am sort of sut i rannu'r efengyl. Wnaethon ni edrych ar 143 adnod 14 i 15. Gafon ni takeaway a fel cyfle i cymdeithasu gyda'i gilydd fel tîm, a wedyn o 10 tan 1 yn y nos, wnaethon ni allan mewn 2 grŵp yn y dref wrth ymyl clwb Ifor Bach i gwneud te a thost, a wedyn daethon ni nôl at ein gilydd i gael amser i weddio dros y bobl gafon ni sgyrtio gyda yn y nos. Wedyn ar y dydd Sadwrn, so ddoe, oedd rhai o'r grŵp di gystadlu yn yr eisteddfod ei hun yn ystod y dydd, a wedyn gafon ni bwyd yn y chaplaincy i sort of cymdeithasu eto. Diolch yn fawr, Lois, oedd e'n hyfryd. A wedyn gafon ni amser i weddio dros y nos oedd i ddod, a just amser i paratoi a cymdeithasu gyda'i gilydd eto. So wedyn neithiwr, eithon ni allan eto i'r dref, a wnaethon ni te a thost eto wrth ymyl clwb Ifor Bach yn bennaf, a sort of mynd ble bynnag oedd y students. Dros y 2 noson, wnaethon ni dosbarthu probably tua 30 torth o dost, neu falle mwy. Ond ar y cyfan oedd pawb yn diolchgar ac yn gwerthfawrogi be o'n i'n neud. A gafon ni nifer o sgyrsiau da gyda phobl am Iesu. A just yn cael chance i
i esbonio cariad Duw a cwestiynau mawr am bywyd. So oedd e'n benwythnos da. So diolch am eich gweddio, a please parhewch I weddio dros y bobl yma, a bydd ffrwyth yn dod o'r benwythnos. Diolch. Diolch ti, Mari. Mae ni'n sôn am Alun Bryn. O'n i wedi bwriadu bore yma nodi hwnna fel enghraifft arall o yr arwyddion yma o'r arglwydd ar waith. Mae Alun ac ei wraig Elen a criw arall yn ddiweddar iawn wedi plannu eglwys newydd lan ym Mhen Llŷn. Mae Duw ar waith, a diolch iddo am hynny. Wel, nawr ni weddio gyda'n gilydd. O arglwydd yn Duw, ni yn diolch am y ffordd rwy ti yn gweithio yn ein dydd ni. Ac arglwydd, ni newydd gael yn atgoffa o'r cyfleon sydd wedi bod dros y penwythnos hon I rannu'r efengyl gyda rai o fyfyrwyr ein gwlad ni. A dad, ni'n diolch I ti am hynny'n gweddio, hyd yn oed nawr y bydde di yn gweithio yng meddyliau a chalonau rai o'r myfyrwyr hynny. Bydden nhw'n cofio yr hyn maen nhw wedi I glywed ac arglwydd, bydden nhw'n dod I gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n diolch I ti am rai fel Alun ac Elen, yr gwaith yna yn Mhen Llŷn, noddfa Llŷn, arglwydd. Diolch, fod yna eglwysu newydd yn cael I plannu yn ein dydd ni. Ac arglwydd ni'n gofyn, arna ti weithio yn rymus yn yr ardal honno hefyd, arglwydd. Bydde newyddion da yr efengyl yn dod a llawenydd, a gobaith, a heddwch i'r bobl hynny, os gweli di fod yn dda. A dad, ni yn diolch I ti am yr hyn I ni wedi clywed yn dy air di heno. Dy fod ti yn ddiw sydd yn gwneud addewidion ac yn cadw addewidion. Dy fod ti yn ddiw sydd yn gwneud cyfamod, yn gwneud cytundeb ac ymrwymiad, a dy fod ti yn ddiw sydd yn cadw dy gyfamod di. Ac arglwydd, ni'n diolch wrth I ni ddod felly heno, bod ni yn cwrdd mewn adeilad o'r enw y Tabernacl, I ni ddim yn gorfod dod I tabernacl o waith llaw dynol. Ond diolch ein bod ni, trwy ffydd yn dod I fewn I dy bresenoldeb di yn y tabernacl nefol, y cysygr yna yn dy bresenoldeb di, dy orsedd di. A diolch am yr arglwydd Iesu Grist, fel ein harchoffeiriad mawr. A diolch am ei aberth yr un nath sefydlu y cyfamod newydd trwy ei waed. Arglwydd wrth I ni ddod at y cymyn ar ddiwedd yr oedfa, a wneud I helpu ni I ddeall ac I werthfawrogi yn well cymaint mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud trosto ni. Arglwydd, gweithio felly, yno ni. Dad, ni'n gofyn yn neud I ysgrifennu dy gyfraith di ar ein meddyliau a'n calonau ni. Arglwydd, ni'n gofyn I ti i'n hadnewyddu ni, yn gofyn I ti i'n gwneud ni yn bobl I ti mewn gwirionedd. Arglwydd, a tithau'n ddiw ac yn dad un yna. Arglwydd, helpa ni I dy nabod di. Yma, o'r lleiaf i'r mwyaf, o'r hynaf i'r iengaf. Arglwydd, diolch I ti. Diolch am dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni nawr, bydd rai ohono ni, siwr o fod wedi blino yn fawr ar ôl prysurdeb y penwythnos. Ac arglwydd eraill ohono ni falle yn gwynebu wythnos heriol. A dad, ni'n gofyn felly nawr bydd munudau nesaf yma, yr hyn ni'n gweld yn dy air di, ac wrth I ni ddod a cymryd o'r bara a'r gwyn gyda'n gilydd, arglwydd nertha ni a helpa ni I wynebu yr hyn sydd o'n blaenau ni.
am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni o Grymawd 2, sefyll 157. Gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae'r ail bennill yn dweud hyn. Fe rwygwyd llen y deml fi, ac orwyd ffordd i'r nefoedd fri. Trwy Grist fe chwalwyd pob rhyw fur, mae croeso i bechaduriaid li. Cyflawnwyd y cysgodion gair, pob gair proffwydol ddaeth yn wir. Fe weidodd oen di bechod Duw, gwaed y cyfamod newydd Duw. Diolch iddo, nhw'n ni sefyll i ganu. Nawr wrth i ni weithio yn ffordd ni trwy'r llythyr yma gyda'n gilydd, mae yna llawer o adrannau sydd wedi bod yn ddigon dyrys, yn ddigon cymleth, pethau sy'n anodd i'w deall. A i fi ddim wedi trio mewn ffordd, a ddim wedi gallu
delio gyda pob un manylun yn fanwl. Y bwriad o wythnos i wythnos yw trial ffeindio'n ffordd trwyddo fe, trial gwneud y llwybr sylfaenol yn glir, cam wrth gam. A ni di delio yn do, os ych chi wedi bod gyda ni, o'r cychwyn, ni di meddwl am bethau mawr, pethau dwys. Ni di clywed am angylion a Moses a Gorffwys a yn fwy diweddar nawr Melchizedek, yr cymeriad dirgel rhyfedd yna. Ni di cael rybuddion ac anogaethau, a ni di clywed am cysgodion a realities a falle bod yna berygl to miss the wood for the trees. Bod ni'n colli'n golwg ni mewn ffordd. Beth yw'r pwynt? Bod y gyd yn troi mewn i just rhyw ymarfer i'r ymenydd. Dwi'n gallu deall hyn, heb bod ni'n ystyried pam. Beth yw'r pwynt? Wrth gwrs, y pam yw perthynas gyda Duw. Pam bod ni'n edrych ar y peth yma? Pam bod yr awdur wedi sgwennu'r peth yma? Pam fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd mwyn rhagori ar yr holl bethau a phobl a chysgodion yma? Wel, y pam yw mwyn dod â ni i berthynas cywir gyda Duw. Fel clywon ni bore yma, mwyn i ni gael ein cymodi gyda Duw. Ac un o'r ffyrdd canolog mae'r gwirionedd yna'n cael ei gyflwyno ni trwy'r Beibl yw gyda'r gair yma, neu'r syniad yma o cyfamod. Achos mae cyfamod yn cyfleu lot o bethau, mae'n cyfleu'r syniad o gytundeb ac ymrwymiad, ond fi'n siŵr un o'r pethau amlyca mae'n cyfleu yw perthynas. Pam fod Iesu wedi dod i'r byd fel archoffeiriad? Pam fod fel ni'n clywed yn yr adnodau gyntaf, yn un sydd wedi eistedd ar ddeheulaw gorsedd y mawr hydy yn y nefoedd, yn weinidog y cysygr sef y gwir dabernacl osododd yr arglwydd. Pam? Wel, mwyn i ni gael perthynas cywir gyda Duw. Mwyn i Dduw wneud gwaith dirgel yn ein calonau ni a dod â ni i fewn i gyfamod, i fewn i berthynas cywir gyda fe ei hun. Mwyn iddo fe ddod yn Dduw i ni a ninnau yn bobl iddo fe. Nawr, ni wedi gweld lot o bethau ddigon cymhleth a mewn un ystyr dyw heno ddim yn eithriad. Wrth ni feddwl am y cyfamod, neu falle byddai'n well i wedi y cyfamodau, mae'r iaith yn gallu bod yn ddryslyd. Mae'r gair cyfamod yn cael ei ddefnyddio mewn ffyrdd gwahanol hyd yn oed yn yr un testunau. Okay? A felly, be fi eisiau gwneud heno, trial cadw pethau'n syml, fi eisiau ni feddwl yn gyntaf yn eitha cyffredinol, am y syniad o gyfamod, meddwl am Dduw fel Duw y cyfamodau. Ac yna, meddwl yn benodol am beth sy'n cael ei ddweud fan hyn, a beth yn union yw'r hen gyfamod a'r cyfamod newydd nawr sydd yn cael ei gynnig i chi a fi. I ddechrau te, Duw y cyfamodau. Nawr, fel fi'n gweud, os chi ddim yn gyfarwydd, os chi ddim yn gyfarwydd â'r term cyfamod, be mae'n golygu yw cytundeb, neu ymrwymiad rhwng dwy blaid, ond lle mae'r pleidiau, yr parties yna, yn dod i berthynas. A pan mae cyfamod yn cael ei wneud, mae yna addewidion yn cael ei gwneud, a mae yna freintiau yn cael ei rhoi, ac mae yna ganlyniadau i dorri'r cyfamod. Nawr, hyd yn oed os chi ddim yn nabod y gair, i ni gyd yn gyfarwydd gyda cyfamodau, fi'n siŵr achos i ni gyd yn nabod pobl sydd wedi priodi. Falle mae dyna'r enghraifft fwyaf cyffredin, fwyaf cyfarwydd i ni. Mae gŵr a graig,
Maen nhw'n gwneud cyfamod priodas. Maen nhw'n gwneud addewidion yn ymrwymo, yn clymu eu hunan yn aill wrth y llall. Ond yn y Beibl, mae yna lot o enghreifftiau eraill o gyfamodau sy'n gallu bodoli. Chi'n gallu cael cyfamodau rhwng gwledydd gwahanol, rhwng unigolion gwahanol, nid jyst priodas, rhwng brenhinoedd a'i pobl ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond un o'r ffyrdd mae Duw wedi datguddio ei hun i ni yw fel Duw cyfamodol. Hynny yw, Duw sydd yn gwneud cyfamod. Duw sydd o'i wirfodd yn dewis ymrwymo ei hun mewn cyfamodau. Ac unwaith eto, mae yna sawl enghraifft gyda ni o hyn. Felly, mae gennych chi y cyfamod gyda Noa. Chi'n cofio ar ôl y dilyw, ar ôl i Noa a'i deulu ddod allan o'r arch, mae Duw yn gwneud cyfamod. Mae'n addo, na i ddim melltithio'r ddeiar yn yr un ffordd eto, na i ddim boddi ac anfon dilyw, a mae'n gosod yr arwydd yna yn dydy, yn yr awyr, yn gosod yr enfys. Neu enghraifft arall sydd gyda ni, mae Duw yn gwneud cyfamod gyda Dafydd, y brenin. Mae'n dweud wrtho fe, fi'n mynd i adeiladu di. Fi'n mynd i addo ac ymrwymo a sicrhau fod un o dy blant di, un o dy ddisgynyddion di yn frenin ar yr orsedd am byth. Ac wrth i ni ddarllen y Beibl, ni'n gweld hefyd fod Duw nid yn unig yn gwneud cyfamodau gydag eraill, mae Duw yn gwneud cyfamod gyda'i hun. Ni wedi canu am hynny. Yn barod, cyfamod cadarn Duw. A tas chi'n mynd mlaen i'r emyn nesaf yn y llyfr yma, mae dynnu'r geiriau enwog yna, bydd lot o'n chi'n gyfarwydd cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael a lloer a seirwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1. I achub gwael golledig eog ddyn, bod Duw cyn amser, cyn creu'r byd, nôl fel petai, os allai weid hyn, yn rhagwyddoldeb, cyn amser, fod e wedi ymrwymo a fe ei hun i achub. Mae'r tad yn cyfamodi i anfon ei fab dros bechaduriaid. A mae Duw y mab yn cyfamodi i ddod yn gnawd ac i ddioddau dros bechod ei bobl. A mae'r ysbryd yn cyfamodi i nerthu ac i gymhwyso'r gwaith yna. A felly, pan chi'n darllen eich Beibl, dechrau yn llyfr Genesis, a ni'n clywed am Duw'n creu'r byd, yna mae'r cwymp i bechod, a pechod fel petai di dynistrio y greadigaeth hardd a hyfryd yma, mae yna rhywbeth trawiadol yn digwydd yn does. Rhywbeth annisgwyl mewn ffordd. Mae Duw yn dod at ddyn o'r enw Abram. A mae Duw yn gwneud cyfamod gyda fe. Ni'n clywed amdano fe yn gyntaf yn Genesis pennod 12. Os gai ddarllen yr adnodau cyntaf yna. Ni'n clywed dwedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o'th wlad ac oddi wrth dy dylwyth ath deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Gnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di. Mawrygaf dy enw a byddi yn fendith. Bendithiaf y rai sy'n dy fendithio a melltithiaf y rai sy'n dy felltithio. Ac yno ti, bendithir holl dylwythau'r ddeiar. Ac yn y penodau sy'n dilyn, mae mwy yn cael ei ddweud am y cyfamod yma. Be sy'n dod yn gliriach ac yn gliriach yw fod y cyfamod yma yn un ochrog. Right? Cyfamod o ras yw e. Cyfamod o gariad anheiddiannol. Mae Duw yn dewis Abram, mae'n galw Abram, mae'n bendithio Abram.
Yn nes ymlaen wrth sefydlu'r cyfamod, mae yna anifeiliaid yn cael ei lladd fel arwydd o beth fyddai'n digwydd i bwy bynnag sy'n torri'r cyfamod, a Duw yw'r un sydd yn pasio lawr trwy'r canol. Hynny yw yn dweud, os yw'r cyfamod yma'n cael ei dorri rhywsut, na i gymryd y gosb. A chi'n cofio'r geiriau enwog yna yn di chi. Mewn ffordd, sut mae Abram yn dod i fewn i'r cyfamod yma, be sy'n ganddo fe i'w gynnig? Wel, ni'n clywed Genesis 15, adnod 6. Credodd Abram yn yr arglwydd, a chyfrifodd yntau hyn yn gyfiawnder iddo. A felly, pan i ni'n meddwl am y gair yma cyfamod, be ddylse fod yn dod i'n meddwl yn y lle cyntaf i gyd yw i'r cyfamod yma, mae Duw wedi wneud yno fe ac ohono fe ei hun, a sydd yna wedi amlygu ei hun i Abram a'i ddisgynyddion. Abram a'r rai sydd yn dilyn mewn ffydd ar ei ôl e. Okay? Nawr, y darlun fi wedi defnyddio o'r blaen, fi'n ffindo hwn yn help i feddwl am y peth, yw, os chi'n meddwl am ymbarel, okay? Ni di angen ymbarel lot yn ddiweddar do. A fi'n ffodus, mae gennym ni ymbarel enfawr. Right? Ymbarel mawr. Ac mae'n fawr a mae'n cadw'r glaw i ffwrdd, okay? I rai sydd o dan yr ymbarel. Okay? Be sy'n digwydd yn achlysurol wedyn yw bod y merched falle gyda'i ymbarels bach nhw, okay? A weithiau maen nhw'n sefyll o dan yr ymbarel mawr hyd yn oed. Okay? A rhywbeth fel yna yw'r ffordd gorau fi'n meddwl o feddwl am yr cyfamodau sy'n cael ei sôn amdano nhw fan hyn yn Hebreaid pennod 8. Okay? Y cyfamod mawr, y cyfamod gras fel petai yw'r un yma mae Duw wedi wneud gyda Abram. Ac mae'r ymbarel yna yn gorchuddio holl bobl Dduw. Yr unig ffordd mae person yn gallu cael ei hachub trwy gydol hanes yw trwy ffydd yn yr addewidion gwnaed i Abram ac i'w had, i'w ddisgynydd. Ond lle mae pethau'n mynd bach yn ddryslyd, bach yn anoddach i gael ein meddwl ni'n glir, yw mae yna hefyd yr ymbarels llai yma, sydd o dan y prif ymbarel, os allai roi fel yna. Okay? So, o dan yr ymbarel fawr, wnaed i Abram, mae gennym ni, be ni'n mynd i alw am heno, yr hen gyfamod a'r cyfamod newydd. Okay? So, pan ni'n clywed am hen gyfamod sy'n pasio heibio, dwi ddim yn sôn am y cyfamod i Abram. Okay? Am be mae'n sôn te. Dyma'r ail bwynt heno, yr hen gyfamod sydd wedi pasio. Beth yw'r hen gyfamod fan hyn? O falle bydde fe'n helpu ddefnyddio gair arall. Mae pobl weithiau yn defnyddio termau gwahanol. Mae rhai'n defnyddio term fel goruchwiliaeth neu dispensation. Mae rhai'n defnyddio term fel gweinyddiaeth neu administration. A'r syniad felly yw fod Duw mewn cyfnodau gwahanol wedi trefnu bywyd ei bobl mewn ffordd sydd yn wahanol. O dan y cyfamod mawr gydag Abram, mae yna drefnau gwahanol wedi bod. A ni'n dechrau felly gyda'r hen gyfamod. Be ni'n golygu? Wel, ni'n clywed ychydig amdano fe. Fan hyn yn dyn yn y dyfyniad o lyfr Jeremia. Mae Duw yn sôn yn dydy yn adnod 9 am y cyfamod a wneithym a'i hynafiaid, y dydd y gyfeilais yn ei llaw yw harwain allan o wlad yr Aifft. Pan nath Duw achub ei bobl o'r Aifft, hynny yw yn hanes yr Exodus, fe nath ei gyfamod gyda nhw. Nawr o'n nhw'n barod yn y cyfamod. O'n nhw'n ddisgynyddion i Abraham, ond mae fel petai'n gwneud trefn newydd nawr fan hyn. Mae'n gosod patrwm iddyn nhw. Sut o'n nhw fod i fyw fel ei bobl sanctaidd e? Oedd e'n dod â nhw i'w gwlad nhw, y gwlad yr addewid, ac ar fynydd Sinai, fe nath e osod trefn.
Chi'n cofio, chi'n gallu mynd nôl i ddarllen y drefn yna yn llyfr Exodus a Leviticus ac ymlaen yn Numeri a Deuteronomium. Ni'n clywed hefyd fod Duw yn rhoi system, cyfraith. Mae yna ffordd o fyw, ffordd o wisgo, ffordd o fwyta, ffordd o ymddwyn, ffordd o fyw. Ffordd i ddangos pwy ydych chi fel fy mhobl i. Ffordd i fod yn wahanol i'r cenhedloedd o'ch gwmpas chi. A fel rhan o hynny, mae Duw yn gosod system o aberthau. Aberthau i ddelio gyda eogrwydd. Aberthau pan fydda'r bobl yn torri'r gyfraith ac yn llithro ffordd iddyn nhw i nesau ato fe. Mae Duw hyd yn oed yn rhoi tabernacl ac yn nes ymlaen teml iddyn nhw, a mae'n gosod y patrwm yn dydy, mae'n gweud hynny yn adnod 5 bod yn ôl y gorchymyn gafodd Moses pan oedd ar fin codi'r tabernacl, gofala medde Duw byddai'n gwneud pob peth yn ôl y patrwm a ddangoswyd i ti ar y mynydd. Fel petai Duw wedi rhoi'r blueprints i Moses. Dyma'r ffordd chi fod i osod pethau lan. A be ni'n gorfod cofio yw yn y lle cyntaf, oedd y cyfamod yna, cyfamod Sinai, yn beth da. Right? Ni'n gallu anghofio hynny weithiau. Oedd y gyfraith, oedd roi'r gyfraith yma'r drefn yma i'r bobl yn beth caredig gan Dduw. Wrth roi'r gyfraith, wrth osod y system yma, oedd Duw yn datguddio rhywbeth iddyn nhw. Yn dangos rhywbeth ohono fe ei hun, ei natur ei gymeriad ei sancteiddrwydd ei ddaioniau. A ni'n gallu anghofio hynny, yndyn ni'n meddwl nawr am o'r hen gyfamod, yr hen drefn yna, a mewn ffordd dim ond gweld y negyddol, ond na. Oedd yna rhywbeth graslon am yr hen drefn yna. Hynny, oedd Duw wedi achub ei bobl. Oedd wedi achub nhw. Y rai oedd yn barod i'w ddilyn mewn ffydd, fe ddathau nhw allan o'i caethiwed, allan o afael ffaro brenin yr aifft, a dod â nhw i'w gwlad ei hun, gwlad yn llyfeirio o laeth a mêl. A nath e osod y pethau yma mewn lle mwyn ffrwyno ei pechod nhw. A dangos iddyn nhw'r ffordd cywir i fynd a'r ffordd i osgoi, y ffordd sy'n arwain i ddistryw. Nawr rhain oedd disgynyddion corfforol Abram. Ond hyd yn oed wrth roi'r hen drefn yna, oedd Duw yn dangos iddyn nhw, i chi angen bod yn disgynyddion ysbrydol i Abram. Fel Abram, chi angen bod yn rai sydd yn llawn ffydd mwyn cael eich cyfiawnhau. Wrth gwrs, pan ni yn darllen ymlaen trwy'r hen Testament, neu'r hen gyfamod, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r bobl yn anghofio yn dydyn nhw. Oedd yna ryw wendid yn perthyn i'r hen drefn yna. Oedd yn golygu dro ar ôl tro, oedd y bobl yn troi eu cefnau ar yr arglwydd. A ni'n clywed amdanyn nhw yn dyn ni, maen nhw'n naill ai'n troi at eilinod ac yn addoli duwiau eraill, neu maen nhw'n mynd yn hunan gyfiawn ac yn camdrin y gyfraith yn y ffordd yna, meddwl, wel, os ni just yn byw mewn rhyw ffordd penodol, bydd hynny'n hachub ni ac yn anghofio, mae Duw yn unig sy'n achub trwy ffydd. A mewn ffordd, dyna oedd y pwynt. Dyna oedd rhan o bwrpas yr hen drefn yna, yr hen gyfamod yna, oedd i ddangos i'r genedl ac i ddangos i'r bobloedd oedd eu hamgylch nhw fod nid y broblem oedd y cyfamod, ond y bobl ei hunan. Eu calonau nhw. Mae'n ddiddorol, nag yw e? Mae
yr awdur yn dyfynnu o Jeremia. A ddewyd yna bod Duw yn mynd i roi calon newydd. Ond yn gynt yn Jeremia, penod 17, ni'n clywed hyn. Jeremia 17, adnod 1, rhandewch ar hyn. Mae pechod Juda wedi ei ysgrifennu a ffyn haearn a'i gerfio a blaen adamant ar lech ei calon. Beth oedd broblem y bobl? Wel, bod pechod fel petai di sgwennu ar ei calon. Oedd Duw wedi ysgrifennu'r gyfraith ar gerig a'i rhoi i Moses. Ond oedd y cerig yna ddim yn gallu newid y galon garreg oedd yn y bobl. Ac weld y pwynt yw, oedd dim ots wedyn felly faint oedd Aaron a'i feibion meidrol pechadurus yn mynd i fewn i'r tabernacl yma o waith dwylo meidrol. Dim ots faint o anifeiliaid o'n nhw'n aberthu o ddydd i ddydd, o flwyddyn i flwyddyn. Oedd y pethau allanol yna ddim yn mynd i ddelio gyda'r broblem mewnol. Oedd yr hen gyfamod, yr hen drefn yna, fod i ddangos i'r bobl eu hangen nhw am rhywbeth arall, am drefn arall, am rhywbeth ragorach, rhywbeth gwell. Ie, cyfamod newydd. Fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola ni. Y cyfamod newydd sy'n parhau. Dyma'r arglwydd yn datguddio i Jeremia fod y diwrnod yn dod pan byddai'r arglwydd yn gwneud rhywbeth newydd. Pan byddai'r drefn yna oedd wedi ei osod ar fynydd Sinai yn cael ei ddiddymu, yn mynd yn hen ac yn pasio i ffwrdd yn diflannu, a bod y drefn newydd yn cael ei sefydlu. Gadewch i fi ddarllen y dyfyniad eto, adnod 7 ymlaen. Mae'r dyddiau yn dod, medd yr arglwydd, y gnaf gyfamod newydd a thi Israel ac a thi Juda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneithym a'i hynafiaid y dydd y gyfeilais yn ei llaw yw harwain allan o wlad yr aifft, oherwydd nid arosasant hwy yn fy nghyfamod i. A minnau fei diystyrrais hwy, medd yr arglwydd. Dyma'r cyfamod o wnaf a thi Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd. Rof fy nghyfreithiau yn ei meddwl ac ysgrifennaf hwy ar ei calon. A byddaf yn dduw iddynt, a hwythau'n bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gyd-ddinesydd a phob un ei gilydd, gan ddweud adnebydd yr arglwydd. O blegyd byddant i gyd yn farnabod, o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt, oherwydd byddaf yn drygarog wrth ei camweddau, ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. Falle bod chi, fel yr Israeliad gynt, di mynd i ddryswch a meddwl bod rhaid i chi rhywsut achub eich hun. Neu falle bod chi wedi crwydro'n bell ac yn ymwybodol o'ch pechod chi wedi ysgrifennu ar eich calon chi a chi ddim yn gweld sut allwch chi ddelio gyda hynny. Mae Duw yn dweud, na, fi'n mynd i wneud cyfamod newydd. Fi'n mynd i osod trefn newydd. Fi'n mynd i ddod â ti Israel a ti Juda nôl yn unedig, a nid nhw yn unig, ond bobl drwy'r byd. Ac bydd y cyfamod newydd yma ddim yn un allanol yn unig, ond yn un mewnol, yn un yn y galon a'r meddwl. A bydd na ddim rwystrau mwyach, byddai yn dduw iddyn nhw, a bydden nhw yn bobl i mi heb unrhyw beth i'n gwahanu ni mwyach. A bydd na ddim rhyw lefelau
yn y drefn newydd yma. Bydd chi ddim gorfod mynd falle at y lefiad neu'r offeiriad, neu os ych chi wir yn lwcus at yr arch offeiriad, dynol, meidrol, syrthiedig yma. Na, achos bydd pob un sydd yn y cyfamod yma yn fy adnabod i. Bydd dim angen ofni a dim angen teimlo'n eog mwyach. Gallwn ni wybod fod yr arglwydd yn drigarog wrth ein camweddau ni. Bod e ddim yn cofio'n pechodau ni byth mwy. Bydd dim yr ofni yna tu allan i'r tabernacl na'r deml ydy Duw yn mynd i dderbyn yr aberth, achos mae'r aberth wedi ei derbyn. Sio mae hwn di dod? Wel, trwy'r arglwydd Iesu Grist, yn dyfa. Dyma sut mae'n bosibl i ni nawr, nid yn unig disgynyddion Abram o ran y cnawd, ond unrhyw un, o unrhyw genedl, i ddod yn rhan o'r cyfamod yma. Trwy ffydd yn had Abram, disgynydd Abram, yr arglwydd Iesu, ac i fewn i'r cyfamod newydd mae e wedi sefydlu. Sdim angen i ni fynd i tabernacl neu teml dynol, sdim angen dibynnu ar waed, lloi a geifr, sdim byd yn sefyll rhwng ni a phresenoldeb Duw. Mae'n rhoi calon newydd i ni. Mae'n rhoi'r gallu i ni i fyddhau. Dyma'r pwynt yn dyfa. I ni'n dod yn awr at y reality. Ni'n dod at beth oedd yr holl system blaenorol yn pwyntio ato fe. Ni'n dod at orsedd gras. A sylwch chi be mae Iesu'n gwneud yn adnod 1? Mae e wedi eistedd ar ddyheulaw gorsedd y Mawrhydi. Yn yr hen deml, a'r hen tabernacl, oedd na ddim cadeiriau, achos oedd y gwaith ddim yn stopio. Ond mae Iesu wedi eistedd ar ei orsedd, gorffennwyd medde'r arglwydd Iesu Grist ar y groes. Nawr, oedd yr Hebreaid, unwaith eto, wedi anghofio hynny, ond o'n nhw. A nhw'n meddwl mynd nôl. Mynd nôl i'r hen. Mae'n rai adegau, does lle mae trends a ffasiynau yn mynd rownd mewn cylchoedd. Mae pobl weithio'n hoffi pethau retro, pethau vintage. Oce, iawn, ond mae'n ffôl fan hyn. Pam byddwch chi'n mynd nôl i'r hen drefn, yr allanolion, yr ansicrwydd, pan mae gennym ni nawr gyfamod newydd. Wrth gwrs, erbyn hyn, mae'r hen drefn yma wedi diflannu. Ni wedi gweud yn barod yn dod, 70 oed Crist, dyma'r deml yn cael ei ddinistrio. Mae'r drefn yna wedi dod i ben. Hyd yn oed os o'ch chi eisiau, byddai fe'n anodd iawn i chi fynd nôl. Diolch i Dduw, heno gallwn ni ddod at yr arglwydd. Gallwn ni fod mewn perthynas gyda'r arglwydd. Gallwn ni adnabod Duw a gwybod fod e'n ein adnabod a'n caru ni trwy'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Diolch iddo. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod at y cymyn, ni'n mynd i ganu o'r llyfr y myned yn gilydd. 378. 378. O, na bai, cystuddiau fy arglwydd yn fy nghalon yn cael lle. Pob ryw loes a pob ryw ddolir, pob ryw fflangell gafodd e. Fel bain pechod ildio'r dydd a mynd i mas. Ti dy hunan yno'n frenin. Ti dy hunan yno'n ddew. Dy eiriau dy hunan yno'n uchad dy eiriau gwerthfarocau rhyw. Ti, neu felly, bydew di ein calon ni yn demel lan. Yno gnad y drigfan hyfryd, trigfan croeshoeliedig oen,
ac na chylia mas oddi yno tra fo anadl yn fy ffroen. Rhag i'n pechod ffiaidd geisio dod yn ôl. O, sgrifenna'n eglur mewn llythrennau llawn i gyd. Bob rhyw sillaf bach o'th gyfraith ar fy mynwes yma ynghyd. Nac anghofioi fyth dy eiriau mawr eu pris. Na ni sefyll i ganu. O'n i'n dod at swper yr o'n i'n bwrdd y cymyn. Ac os ydych chi'n darllen ymlaen i'r bennod nesaf yn Hebreaid, mae'r awdur yn gwneud y pwynt fyna fod pob cyfadlu a gwaed. Pan oedd Moses a'r fynydd Sinai yn derbyn yr hen drefn yna, dyma fe'n mynd ac yn aberthu anifeiliaid, a dyma fe'n sbrinclo'r gwaed ar y bobl, yn sefydlu'r cyfamod trwy'r aberth yr anifeiliaid hynny. O byddwch chi'n falch i glywed, fi ddim yn ei wneud unrhyw beth fel hynny heno, ni ddim angen. Ond mae'r cyfamod newydd wedi ei sefydlu â gwaed. Gwaed yr arglwydd Iesu. Yn cael ei deinellu dros bobl fel ni. I gorff yn cael ei dorri fel mae'r bara, mae wedi cael ei
i dorri i waed yn cael ei dywallt fel mae'r ddiod yma ti cael ei dywallt. Nath ei gostio i'r arglwydd Iesu. Mae'n dod yn rhad ac am ddim i ni. Cyfamod gras yw e. Ni'n dod a'r cwbl mae'r arglwydd eisiau gennym ni yw ffydd. A'i ddilyn mewn ffydd. I'r arglwydd Iesu nath ei gostio popeth, a ni'n diolch iddo fe am hynny. Yn gweddio nawr wrth i ni sydd yn credu gymryd a bwyta ac yfed mewn ffydd, bydd e'n ein nerthu ni nawr. Yn llenwi ni a'i ysbryd glân ac yn ein galluogi ni i'w ddilyn o ddydd i ddydd. Os chi ddim yn Gristion heno, neu os chi ddim yn siŵr lle chi'n sefyll, ni'n gofyn i chi beidio a chymryd. Defnyddiwch y munudau nesaf yma i feddwl ac i weddio ac i geisio yr arglwydd. Nawr mae heno yn achlysur hapus am reswm arall. Ni yn croesawu ac yn derbyn yn ffurfiol dwy aelod newydd un plith ni. Mae un o'n nhw wedi bod lan yn barod, Mari yw un ohono ac Awen yw'r llall. Nawr, os byddwch chi ddim yn hoffi fi'n taflu gwaed arnoch chi, bydd rhain ddim yn hoffi be fi'n mynd i wneud nawr, sef dod o embarraso nhw trwy dod i siglo'u llaw nhw. Ond dyna'r ffordd i ni fel eglwys yn cydnabod yn gyhoeddus, yn un estyn llaw cyfeillgarwch a brawdgarwch iddyn nhw. Diolchgar bod ni ddim yn gwneud hynny efo cusan sanctaidd, fi'n siŵr. Gan i weddio. Arglwydd, ni yn diolch i ti am y fraint sydd gyda ni, o fod yn rhan o dy gyfamod newydd di, ac arglwydd, i ni'n diolch i ti am y fraint o gael bod yn rhan o'ch bobl di, dy eglwys di. Dad, ni eisiau gweddio'n arbennig nawr dros Mari ac Awen. Ni'n diolch amdano nhw, diolch am eu ffydd nhw. Diolch i bod nhw wedi cael eu teinellu a gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gofyn yn ei i'w gwarchod nhw, a'i bendithio nhw, a'i defnyddio nhw yn helaeth mwyn dy enw mawr di dy hun. Ac yn gofyn arglwydd nid i hefyd yn helpu ni fel eglwys. Yr aelodau i gyd yw cofio nhw mewn gweddi, a'i helpu nhw, a'i cywiro nhw, ac i caru nhw, a gofalu amdano nhw fel brodyr a chwiorydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, clywyn gweddi ni, am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Fi'n mynd i ofyn i Gwydion i ddod ymlaen i weddio, rhoi diolch am y bara a'r gwyn, yna bydd y pethau mae'n cael ei dosbarthu, ond os newch chi gadw nhw fel bod ni'n gallu bwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch Gwydion. O ddiwyn tad, ni'n cydnabod heno nawr, lle fydden ni, heb law am Iesu Grist. Ni'n ymwybodol o arglwydd bydden ni'n gwynebu barn trygwyddol, bydden ni'n gwynebu anobaith llwyr, a hynny yn deg. Ac felly o arglwydd, ni am ddiolch i ti, am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am y cyfamod newydd, cyfamod hedd, y cyfamod cadarn o arglwydd. Diolch i ti, am i ti symud, am i ti drefnu ffordd i achub pechaduriaid fel ni. A nawr arglwydd bod ni yn ddiogel i ni o dan yr ambarel cadarn yna, yn hollol saff o dan yr arglwydd Iesu Grist, ac ynddo fe yn derbyn pob peth sydd ei angen, ynddo fe yn cael rhannu gyda'r gogoniant y mae yn ei reoli ar hyn o bryd o arglwydd. Diolch i ti am ein gwaredwr Iesu Grist, ac o arglwydd ni'n gweddio, o hyd yn oed yn y munudau nesaf yma nawr, gad i ni weld mwy, gymaint o gostio dde, i ti roi dy unig anedig fab iddio dde, gymaint o gostio dde i Iesu Grist, i fynd i'r groes er ei mwyn ni. Ie yw gorffedori,
yw waed i lifo. Ond o arglwydd iddo fe dderbyn holl feichiau trwm hyll ein pechod ni arno fe ei hun, a derbyn dy gyfiawn lyd di mwyn achub ni. O arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n cael ryw olwg fwy o Iesu Grist, hyd yn oed yn y munudau yma, wrth ni yfed y gwyn, wrth ni fwyta'r bara, a bydde di trwy'r ysbryd yn atgoffa ni gymaint o gostio dde, nid a air ag arian i ti di'n prynu ni, ond a gwerthfawr waed Iesu Grist. O arglwydd, siarad yn ni nawr, os gweli di fod yn dda, a dyrchafa enw ein gwaredwr annwyl. Ni'n gweddio bydd yn cael y lle mae e'n ei dilyngu yn y munudau nesaf ac yn yr wythnos sydd o'n blaen ni ac yn ein bywyd ni. Ac y bydd yr rhai sydd eto ddim mewn perthynas ag o arglwydd, i ni'n ymbil ar ei rhan nhw ac yn gweddio bydde di yn eu hachub nhw gogoniant Iesu Grist. Amen. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu at y Corinthiaid, fe dderbyniais i, oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara ac wedi ddoddiwch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gwnewch ni fwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw y cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Rydych yn ei yfed gyda'n gilydd.
o arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti felly am y pethau hyn. Ac arglwydd bod ni wedi torri'r bara lan a roi'r ddiod mewn llawer o gwpanau. Arglwydd, ni'n diolch mae un torth sydd ac un cwpan mewn gwirionedd. Bod ni yn unedig. Ac yn wir yn un gyda dy holl bobl di trwy yr cenedlaethau. Ac yn diolch am gael bod yn rhan o'r cyfamod newydd. Da, ni'n diolch i ti heno fod nid aberth oedd hon, bod dim angen ail offrymu yr arglwydd Iesu. Dro ar ôl tro fel petai, ond mae un waith am byth oedd ddigon. Diolch fod ei aberth yn clirio ein beien ni i gyd. Diolch bod na ddim mwy i'w wneud. Diolch bod na fyddeiant a bywyd tragwyddol ynddo fi. O arglwydd, helpa ni. Ni wedi meddwl am bethau mawr a anodd heno. O arglwydd, helpa ni weld yn y canol fel petai. Gwaredwr sydd yn ein caru ni. Duw sydd am ein adnabod ni. A nyn yn bobl iddo fi. Da, derbyn ein mawl ni am diolch. Yn enw Crist. Amen. Amen. Wrth i ni orffen, ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 14. Dy farwolaeth a gyhoeddwn. Mae'r trydydd pennill yn dweud hyn. Ti a seliodd y cyfamod. Trech dy ras na'n anheilyngdod. Diolch am y corff a dorri, diolch am y gwaed a gollwyd. Yn ni sefyll i ganu. Bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.